Ҫамрӑксем усалпа тӗрӗсмарлӑха хирӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарти кинотеатрта «Битва за Новоюжску» фильмӑн премьери иртрӗ. Нумай сериллӗ фильма Чӑваш фильм наци киностудийӗ ӳкернӗ. Хальлӗхе ун пӗрремӗш серине хак пама май пур. That's why I know, yes, I know, hallelujah, I just love him so. Командӑна пухма ҫӑмӑлах пулман, тет Юрий Спиридонов. Геройсене тупма ятарлӑ кастинг та ирттернӗ. Актерсем ахаль ҫынсем, Шупашкарта пурӑнакансем. Вӗсен хушшинче пӗр профессионал артист та ҫук. Ҫапах та пурте вӗсем палӑртнӑ ӗҫе чунтан пурнӑҫланӑ. Сериала 16 ҫултан аслӑрах куракансем валли хатӗрленӗ. Пӗтӗмпе 15 сери ӳкерме палӑртнӑ. Ятӗнченех паллӑ фильм Шупашкарти чи пысӑк микрорайонта Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем пирки. Ҫамрӑксем урамра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене хирӗҫ тӑма, тӗрӗсмарлӑха тӗп тума кар тӑраҫҫӗ. Тӗп сӑнар ҫамрӑк та чипер пулин те хаяр та хӗрхенӳсӗр. Сӑлтавне вара фильмӑн пӗрремӗш серийӗнчех кинотеатра кайса пӗлме май пур. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.